Sichitha ixesha elingakanani How much time do we spend sifunda laa ncwadi? reading that book? Laa ncwadi uyiphetheleyo The book you are carrying akumelanga kube khona nelanga eliyi-one shall not be even one day othi ucimele ngalo that you close your eyes uthwale umfuziselo wokufa and carry the form of ube death ungayifundanga laa ncwadi leya. without having read that book first. Sonder hy boek eers te lees nie. Kwa ukuqala isuku To start a day Om jou dag te uqale begin ngaphandleni kwamazwi kule ncwadi and start them without the words in this book. sonder die woorde in die yiyo loo boek. nto That is why Daar is uzibona hoekom apha emini you uqumbile see yourself during the day frowning. hierdie Akho dag mntu ukhathazeleyo. is kwaad. No one has hurt you. Into ebefamba uqale ngayo But what you were supposed to have started off Awuqalanga ngayo. with, you did not start with it. Jy begin met dit nie. Akekho umntu phakathi kwenu okhe wabona uYesu. No one among you has seen Most Jesus, especially ejinge emnqamlezweni. more especially hanging on the cross. Here Yilaa ncwadi uyiphetheyo. But it's that book Exelela you're carrying that tells you about this. Wat vir jou vertel Ingabe oor dit. uyayifunda na? Do you read it? Lees Ingabe jy dit? ibalulekile kuwe laa ncwadi Is ngaphezu that book kwezinye iincwadi? important to you more than all other books? Is dit belangrik meer as enige boek? Le ndithethe nawe kancinci ngalaa ncwadi. Let me talk a bit about that book. Moet ek so stadig begin met hy boek? Le nto ubonisa ufama uyayenza. Show you what you're supposed Ngala to ncwadi. do with that book. Met Uba daai boek. unenye incwadi If you have another book, othi Die ander oh, kule boek hour het. ndizawuhlala phantsi ndiyifunde. they'll sit down in this hour and read it. Kumele Okay, uqale yes. ngalena incwadi. You have to start off with this And book then ufunde loo ncwadi ufuna uyifunda. and then read whatever book you want to Ukuba read. uqala ngenye incwadi If you start with another book ugqibele ngalenye incwadi and ngalena then incwadi you read the Bible last, ubozazi buphile life yokona. know that you're living a life of sinning. Weet jy lewe van sonde dan. Noba unephephandaba uzolifunda Even if you have a newspaper about to Al is read dit it, 'n ube koerant, uchophe endlini sitting down at home, enyanzele uqale ngantoni ngale ncwadi. you have to start off with your Bible jy moet first. begin met jou Sele Bybel usithi eers. uzothandaza When you say you're about to pray, kuyanyanzeleka uqale kule ncwadi. you have to start off first with the Bible. Awukwazi uqala umthandazo ungayanga kule ncwadi. You cannot start praying without going to your Jy Bible kan nie first. begin bid sonder jou Bybel te lees nie. Uthi omnye man of God uba One is ndithandaza saying, ndisemsebenzini If I'm praying while bekumele I'm at work, uqala uride laa ncwadi ngaphakathi you are kuwe. supposed to read the Bible Uyaqala inside uride you amazwi first. alaa ncwadi kuwe ngaphakathi You read the Bible phambi uba uthandaze. before you Usemsebenzini, useteksini, Whether usebhasini you text, kumele uqale phi workplace, kulaa ncwadi. you have to start off first with the Jy Bible. moet eers begin met die Bybel voor jy bid. Amen. Into yokuqala masiyijonge The first thing you have to look kunale at, ncwadi Kyk there is this book eyathetha ngokuza kukaYesu. that spoke about the coming of Jesus. wat gepraat van die Kwakule kom van ncwadi Jesus. In this siphinda siva ngaye uba uYesu wafika. that Jesus came. Kwakule ncwadi iyi-one In this same siva book, uba uYesu uyabuya. we hear that Jesus is coming back In again. dieselfde boek hoor ons dat So Jesus terugkom. singayifundi njani le ncwadi? How can we not read this book Hoe kan then? ons dan nie die boek lees nie? Bazalwane makasiyekeni Brethren, let's stop. uku-acta ngathi siyakhonza sibe sidlamba nje. Act as if we're serving while you're just That church If goers. real uyakhonza ngumntwana kaThixo. If indeed a brother and you're a child of Noba God, unganga-attend i-service amaxesha amaninzi, Maybe maybe usemsebenzini. you don't attend But if services at work. uyazinika ixesha elaneleyo lofunda le but ncwadi, if you give yourself enough time to read your Om Bible, die Bybel te lees. guess what? Ungagqitha umntu ozecaweni. you can do better than the person who comes to church. Ungaba ngapha kwakhe. You can be more than You can Ngoko him. usemsebenzini. While you Uba at work. uyachitha ixesha ufunda le ncwadi. If you spend your time Uyazinika reading ixesha the lofunda Bible, le ncwadi. if you give yourself time to read your Bible, Baninzi abantu abaqhayisa ngokudinwa. there are many people Xa are funeka boasting about befunde le being tired when they have to read their Bible. Awukwazi udinwa xa funeka ufunde le ncwadi. You can't be tired when you got to read your Jy Bible. kan nie moeg wees as jy my Bybel moet Banefane lees nie. ndikhulumayo ngoba Because ukuza kukaYesu The coming of Die Jesus, kom van Sive. Jesus. we've heard about Ons het it dit gehoor hayi le ncwadi. through this book. deur die boek. Oba uYesu wafika The loo nto Jesus came. sive kwakule ncwadi We iyi-one. heard that in the same Bible. Okuba uYesu uyabuya loo nto Jesus is siva coming kule back ncwadi iyi-one. again. We also hear about it in the same Ons Bible. hoor dit in Uyayifunda na dieselfde boek. okanye uyayicinga? Do you read or do you think? Lees jy of dink jy oor die boek? Cinga ngeengxaki zakho okanye Think on your uyayifunda le problems ncwadi. or do you read the Bible? Of lees jy die Cela Bybel? uzithandazele Pray for yourself Bid vir uthi jouself. Nkosi and say, Lord, eli suku lanamhlanje this day Vandag mayibe lisuku must be a day laat dit 'n dag ekwenzeka wees utshintsho kum that change happens in wat me, Kwilife yam verandering yokhonzo. plaasvind in my serving life. in my lewe van diening. Mayingabi lisuku lomamela nje. Let this not be a day just to listen, Nie Maar net 'n dag by van lisuku. luister nie, but it must be a day Endisuka ngalo that I move waar ek beweeg ekudlaleni ukukhonza from playing serving van om te speel in diening ndikukhonze ngokupheleleyo. and serve you faithfully. En jou dien in eerlikheid. Eli suku lanamhlanje This day Vandag mayibe se dag. lisuku must be a day Dat dit 'n lokusuka dag kwam wees ukukroba ezicaweni phinde ndihambe. No, mayibe lisuku coming namhlanje to church and going out. Let this be a day Dat dit 'n today dag endinothi ndiwineke kuwe that I can be won over to you. ngokupheleleyo. Mayisebenzele le mina namhlanje. This day must work for me. Dat vandag werk vir my. Abandiva ndithina laba khonzi. These brethren don't hear what Hulle kan I'm nie hoor saying. wat ek sê nie. Nalo usecaweni ngoku mamela umfundisi ongxolayo phaya. Even the one listen the pastor But making Ayithi loo noise. nto uzotshintsha uzozalwa ngokutsha. That does not mean they'll change and be Dit born beteken nie hy again. sal Funa verander. umamela ukonelisa inyama yakhe. They want to listen to satisfy their own flesh. Yena uThixo But God, ufuna uzisa utshintsho He wants to bring ngelizwi change lakhe Under- kuwe, Through his utshintshe word to you. kukade Change efuna ulubona kuwe. that He wanted to see you for a UThixo long uzisa time. utshintsho kuwe. God wants to bring a Ngelizwi change to lakhe. you through His word. Uyamvumela na? Do you allow Uyamvumela na uThixo Do you allow akutshintshe? God to change? Uyamvumela na uThixo akuzale You allow ngokutsha? God to burn you again. Uyamvumela na uThixo akuguqule You allow ube God to sisidalwa change you esitsha to be a new ngelizwi lakhe? creation through Bani His uthi ndiyavuma word. Nkosi? Who say I accept Lord? Hy sê aanvaar. Uyamvumela na uThixo Do you allow God akukhuphe kwaSathana to take you out from the akuzise devil kwakhe? and bring you into His house? Uyamvumela na uThixo You namhlanje allow God to take oba akukhuphe ebumnyameni take you out from ngelizwi darkness lakhe through His word akuzise ekukhanyeni and kwakhe? bring you to His En light. jy te bring in die Uyavuma lig. na Do you allow uphume entshabalalweni to come out from khona perishing uze ebomini so that you obungaphakathi? can come into eternal life? Bathi ndiyavuma Nkosi. Who shall say Hy yes, sê Lord? ek sê ja Here. Uyamvumela na uThixo Do you allow God oba Aanvaar jou abeke ilizwi lakhe to place His word engqondweni yakho? in your mind? in jou Usuke verstand. ucinga ngengxaki, usuke ucinga ngento ezikukhathaza ongazifuniyo. Uyavuma na Do you allow oba ilizwi likaThixo lithathe indawo the word of God engqondweni to yakho? take over in Uyavuma your na? mind? Do you say yes? Sê jy Uyavuma ja. na? Do you say yes? Sê jy ja. Balinda kuva man of God. Who I can hear you, Hy man sê of kan Bathi God? hoor man ndiyavuma van die Nkosi. Who Here. shall say yes, Hy sê Lord? kan hoor man van Lifake die Here. ilizwi lakho Place your word Plaas jou ebomini bakho. woord. in my life. Amen. Mamela. Listen. Let's Luister. verses beyi-5. Take 5 Ons verses. het Emveni vyf kwala verse verse. vele ufunde right through. You will see into kwenzeka izofunda. You'll see what happens as you read. So sê Hallelujah. yes. Verse number 6, 7, 8. Cela sifunde English Bible fast. 6. We all like sheep have gone astray. Each of us has turned to his own way. And the Lord has laid on him the iniquity of us all. He was oppressed and afflicted, yet he did not open his mouth. He was led like a lamb to the slaughter, and a sheep before her shears is silent. So he did. Now as ufunda ngicela As uqaphele bana Notice le that man of God ngomoya oyingcwele this man of God, through the Spirit of icacisa God, yonke into ezakwenzeka ngalamini. explains everything that Even will uba happen on the uzovula na umlomo wakhe whether he'll open his uzophendula na. mouth, whether he's going to answer. Hy Jy verduidelik wil nie alles wat gaan Can you gebeur. hear me? So iyakucacisela nje umoya kaThixo. The Spirit of God is explaining to you that. Verduidelik vir jou. Abayiva le nto ikhuluma. Can't hear what I'm saying. Abanye benu bayibona enzama ukubonisa yona. Others don't see what I'm trying to show you. Uliphose phaa iBhayibhile uliphosile ke. If you've missed it, then the Bible you've missed Uliphose it. phaa incwadi yeBhayibhile uyiphosile. If you've missed the Bible, then you've missed it. Noba ungabalisela uba kuthe ngo Even if you can be told that this has happened, elaa lizwi wangalifumani kuwe ngomso. you may not find that word Jy in my you. gaan woord nie môre kry in jou nie. Abakuva abantu banthi na. They can't hear what I'm saying. Listen, uyaxelwa yonke into eza kwenzeka ngalaa You are mini. told everything that will Die woord happen on that day. vertel alles wat gaan gebeur daai dag. Ndicela uthathe I lo ask- mbuzo othi To take this question that says, Die vraag wat sê, ufela ntoni Yesu? why are you dying, kom Jesus? sterwe jy Jesus? Masithi nanku kuYesu namhlanje uyakhumbula nakwesifo Jesus is dying on the cross. Kutheni? Why? Hoekom? Kutheni Why? Hoekom esifa nje? Why is he dying? Kutheni sterwe hy? Why evumela ukufa nje? is he allowing himself to die? Laat hy toe om te Uyenzela sterwe. ntoni le nto? Why is he doing Hoekom this? doen hy dit? uThixo ayingoThixo God is not a God owenza izinto nje who just oba does abantu things bamamele uba for kwakuthe. people to listen that No. this happened. No. Mense om te luister nie, Oh nee. my God. uThixo akanalo ixesha lokwenza into nje. God does not have the time just to do things. God doen net iets net nie. Ayinoba ninzi abantu bafuna uyaba kwakutheni Maybe ukuze don't know. athi bawo baxolele. No, What? no, What no. was to say, Father, Le nto ifuna forgive uyazi lula. Want to know it easy? Wat jy wil weet is Kutheni maklik. le nto Why is it uvuma that? Do you Okuba kufe allow wena. that you die? Dat jy sterf. Ufuna mna You want me? ndifumane ntoni? What do you want me to receive? Kulapho uzokwazi ubuya umva khona uthi They okay say we'll be able to move back ebefa and say, khona ukuze ndifumane le. He died so that I may receive Hy het this. gesterf dat ek Ndiyifumene dit na. Have ontvang. I received Het ek it? dit ontvang Oh dan? my God. Ndiyifumene na. Have I received No. it? UYesu ebengafiki khona ukuze ufumane amazwi asixhenxe. So that you get those seven last Dat jy words. sewe laaste woorde ontvang nie? Abantu banthi na. Don't hear what Hulle I'm hoor wat saying. ek sê nie. Yiyo loo nto ubona iicawa zingenamoya ingcwele. That's why you find the churches without the Holy Dis Spirit. kerke Yiyo nto ubona sonder iicawa Gees. zingenayo umoya ingcwele. Religious church don't have the Holy Hulle Spirit. het nie die Heilige Gees nie. Ngenxa yoba ezicaweni Because those religious Want by die churches, kerk, abantu basecaweni bayathanda ukwenza people into in the efunwa religious ngabo. church, they do what they want. hulle doen wat hulle wil hê. Abajongi into yobana They don't ingaba look at- nje banje uYesu That as Jesus, Soos Jesus. esifa as he has died, ufuna sifumane ntoni what kule does he nto want us to ayenzayo. receive from what he's doing Wat hy now? wil hê ons ontvang en wat hy doen. Xa siya kwiBible study When we go to Bible study, gaan singawathetha amazwi Bybelstudie. asixhenxe. we can talk those seven last Ons kan words. praat oor die sewe Wat wou jy laaste van- woorde. Have you ever heard that? Het jy dit gehoor? Masiya kwiBible study When we go to the Bible study, singakhuluma ngamazwi asixhenxe. we can talk about those seven last Ons kan words. praat oor die laaste sewe woorde. Singakhuluma ngokubaluleka koxolo The importance of peace Belangrikheid Kuwe. van vrede to you vir nakwabanye jou abantu. and to en others. by Xa ander senza iBible mense. study. When you do the Bible As study, ons doen 'n Bybelstudie. Amen. But namhlanje but udinga ujonga today, okay you need to check Jy that. moet kyk dat kwakungolosihlanu It was on a Friday. wancama ubomi bakhe. He sacrificed his hy Ngoba- sy life. lewe geoffer. Why? Hoekom? Utheni? Why? Hoekom? Theni senza le nto nje? Why is he doing this? Hoekom doen hy dit? Ufuna mna He wants me Hy wil Ufumane dat ntoni? ek to receive what? moet wat ontvang. ndisecaweni I'm at ndineminyaka church. ndisecaweni I've been at church for years. uyifumene na Have you Het jy received ontvang into what ebefamba uyifumene that you're supposed to have wat jy received moet Ngokufa ontvang kwakhe. het by his death? van sy sterfte? Uyiyo na Are you that into is ebefamba uyiyo what you're supposed to phambi be kwakhe Jy moet ngokufa before kwakhe? him because of his death? Nadat hy gesterwe het vir jou. Na iba benexesha lokukhonza abantu baseCape Town. Yeah, time to leave people in Cape. Abantu baseCape Town abathanda ukhonza ncam. They don't really love to Hulle serve het God. van Benza die ding. ukukhonzisa ngomso. I will have a service tomorrow. Ek sal 'n diens gehad het Sibuze môre. umbuzo uba kutheni uphantsi komhlaba ngonamhlanje? Why are you underneath the Isizathu babe phantsi komhlaba ground? ngo. Why is it Yintoni? under the ground? What is it? Uyenzela ntoni lana? Why is it doing Ungajongi yena, Don't jonga look wena at ubana it. xa But uphantsi look at komhlaba yourself. Then when it's in the ufuna grave, wena ufumane ntoni What ngalaa does he nto? want you to receive with that? Ebe phantsi komhlaba ufuna And with kwenzeke the grave, ntoni kuwe? What does he want to happen to you? Wat hy wil hê moet gebeur by jou terwyl jy onder die grond is. Mayevuka kuthiwa luvuka ngocawa. When we say Ungalibali resurrection, uku-acta bobeka amangcwaba somewhere. Let's go to the grave. Uvukele ntoni? Why did you resurrect? Hoekom het jy opgestaan? Uvuko lwakhe His resurrection. luzisa ntoni kum? What does it bring to Wat me? bring dit vir my? Ndiyifumene na And have I le nto ebangela received uba makavuke ekufeni? the reason why you rose from the dead? Rede hoekom hy opgestaan het, ek dit Bazalwane. ontvang. Brethren, Dierbaar Ukuzalwa to be born om weer Into gebore elula. te wees is something is easy. iets maklik. uYesu wazalwa kunjalo? Jesus was born is it? Wena zange uzalwe? Were you not born? As jy Nou gebore, wazalwa. You are also jy born. was ook gebore. uYesu wazalwa. Jesus was born. Jesus Nawe was utheni? gebore. Wazalwa You were ngumama. also born of your mother. En jou ma het geboorte gegee aan jou. Ukuzalwa To be born, Om gebore komntu te wees ayisiyonto eyothusayo. it's not something shocking. is iets wat vir ons verbaas. Yinto eyenziwa ngabantu bonke. It's something done by everyone. Almal doen dit. Amen. Asibuyeni point number 2. Let's move point number 2. Ukufa yinto elula. Death is something easy. Sterf, dood is iets I think maklik. lo mgqibelo uphelele ubheke esingcwabeni ukhona umntu ofileyo. Someone passed away. Man het gesterf Na laas ukho week. apha bakhona abantu abafileyo. As they're sitting down, there's some people that Ukufa yinto died. elula kubantu bayafa Death is easy. njalo. Die dood People is are dying each and maklik. every time. Mense sterwe elke dag. OoDavide bafa. David passed away long Dawid time. het Elula. gesterwe. Something easy. Dit is iets maklik. Amen. But ke into yobana kube khona umntu But for there to be a person onomdla ekutheni uba yena who's xa ngabana interested, efile that when they have passed away, As hy azaphinde dood abuye. is then they must raise from the dead. en hy kom terug. Bekumele uba sisibuze umbuzo kule ndaba We must wabanomdla wena woba mawubuye You are kutheni? interested to come back alive. Hoekom Why het is jy it? lus om terug te kom? Hoekom is dit? Kutheni ufuna ubuya wena? Why do you want to come back Hoekom alive? wil jy terugkom? Isizathu sobana wena sowuthi sowufile uphinde The ubuye reason that you are uze taken to come ebantwini, back alive kutheni usenza le nto? and you come to people, why are you doing this? Uyenzela bani le nto? Who are you doing this for? Vir wie doen jy dit? Bangakubuza uba uphi uDavide, If I can ask you, okuyawuzathi David, usezulwini, kutheni yena uYesu why is it that ekhetha into yobana makaphinde abuye? you chose to come back? Uyenzela ntoni loo nto? Why was he doing that? Hoekom het jy dit gedoen? Uyenzela bani loo nto? And who was he doing that for? Uyenzela khona ukuze ubani afumane He was ntoni? doing that for who? So that that person can Uyifumene na and have you received that thing? Het jy dit into emenza uba ontvang? makavuke ekufeni? What made him to raise from the dead? Wat hom opstaan die derde dag. Uvuko The resurrection. Die opstaan ayisilovuko It is not the is resurrection. nie die opstaan bengavukanga Without him being abo resurrected, bavukelweyo. those are die for. Uvuko luvuko Resurrection is ngenxa not yobana nabo bavukelweyo because those baye ones bavuka that nabo Christ ekufeni. raised from, and they also raised up from the dead. Ngoba akavuki nje, He's not just being uvukela resurrected, abanye abantu. but he's being resurrected for other people. Akafi nje, mense. He's not just ufela dying, abanye abantu. but he's dying for other Hy people. sterf vir ander mense. Iyangena. Is it entering inside of you? En nou, Uyawuba ngunocawa You'll be a church ocawayo goer. onxiba iyunifomu kokoko Who wears if the awuyihoyi le nto uniform. siyikhulumayo. If you don't care about what you're as talking jy nie about now, opvoer wat Yaba ons nou ngunocawa. praat, you'll just be a church goer. jy sal net kerk gaan. Yaba ngunocawa. You'll be just a church Jy goer. sal net kerk gaan. Funeka uhoye, You have to take care uleqe and be after ukufumana laa nto receiving that thing afuna mawuyifumane. that he wants you to receive. Wat hy wil hê jy moet ontvang. Ungaleqi nje uba, oh, ndiyanxityiswa ngoku. I'll be dressed Into now. engenamsebenzi now. nawe uyakwazi ukunxiba You iloko can yakho. also just wear your dress, So leqa ufumana laa nto but be after receiving that thing ebangela uba yena makafe, that caused him to die. ufumane ibe kuwe. Receive and let it be in you. Ontvang dit, laat dit in jou wees. I'm not sure uba ndihamba ndedwa nalapha. I am not sure if I'm moving Nie seker alone. of ek alleen loop nie. Senditshilo kuwe As I've said to Soos you, ek gesê, ndathi xa sistadisha iBhayibhile when we have a Bible Kunye nawe. study with you, Bybelstudeer met jou. singazikhuluma izinto uYesu azithethileyo ezininzi. we can talk about the many things that Jesus has said Ons kan Phaya. praat there. daar. Into azithethileyo emnqamlezweni. The things he has said on the cross, Wat hy gesê het op die Ngoba kruis, imost yamazwi uYesu awathethileyo most of the emnqamlezweni words that just spoke on the cross, wat Jesus abonisa gepraat het, i-lifestyle they show a lifestyle afuna wena mayiphile phambi kwakhe. that he wants you to live before him. wat hy wil lewe, jy moet lewe voor hom. Life yoxolo. Life of peace, Lewe van Life yothando. vergifnis, life of lewe love. van liefde. Oh my God, abakalivi They have not labakhonzi. heard me Hulle yet. hoor my nog nie. La mazwi uYesu awathethileyo The words that just spoke about bonisa ubomi bakho bemihla ngemihla your each and every day lifestyle omele ubuphile that you shall live kunye naye. with him. Lewe saam met hom. Ubomi Life. Lewe. lapho ungathi xa ujonge utata When you look at another Wanneer father, jy kyk na uthi no ander vader, andizomthobela, so will not obey this. ayisingotata en wam. sê gaan He's nie, not my father. Ubonisile uYesu phaa. Jesus shown you that thing. Jesus wys Xa vir jou daar. ethatha uJohn kwenye When you ifemeli take John from one family athi nanku umama wakho. and say, here's your mother. En sê hier is jou ma. So uyasibonisa uba nabo He's showing ubomi us that those ones Hy lapha kula mazwi in this world angapha kwesixhenxe sizotyelwa ubomi will have life ons engasibuphile. that I have to live. die lewe wat ons moet lewe. Sinikezwa iculture yasezulwini uba nantsi indlela ezinophilwa ngayo, nani banolu hlobo xa nizibiza ngam. When you call yourself of As me, julle sê julle is myne. Sizotyelwa life masiphile. we have been born Umzekelo. life Ons word we live. gevorm. Ufile uYesu, Just died wavuka uYesu. and just rose again. Sabona i-man of God eyi-one, We saw one man of God uStefani, senza same thing. doing the same Hy thing doen dieselfde Xa ding. ibethwa ngabantu when he was stoned by Toe mens people. hom ayabalisa uba imani ndinibalisele Wait, let me tell uYesu you, uthe uba Jesus ubaxolele. said, Father, forgive them. Ngexesha iimbokodo zitsho kuye While ebusweni, the rocks were going to his face, wabonisa ubana eyona life emele ndiyiphile kakade, the life that I'm noba abantu supposed to live, bandibetha, if noba people abantu are beating me, bandithuka, if yilife people insult andinike me, yona. But it's a life he has given me. Dis die lewe wat ek moet lewe wat hy gegee het vir my. Ngubani emveni koYesu umntu okhe wahamba eBhayibhileni esithi bawo baxolele? In the Bible saying the Father forgive Wat them. sy Abayazi Vader into abayenzayo. They vergewe. don't know what they are doing. AyingoStefane na? Is it not Stephen Is dit nie Yes. Stefan nie? Bona amazulu evulekile. seeing the heavens open? Die hemel was oop. Nina nihlele ecaweni. You are in churches. Julle is in die Niyayazi kerk, uYesu uthi You xolelani. know that just says But forgive. aninalo uxolo. But you don't have that maar julle forgiveness. het nie daai vergifnis nie. So Thixo sponsor a man of God wanjonga ubethwa ngamatye. That one man of God we are stoned. Ilife benthe makayiphile And the uye life wayiphila phambi lived it. abethwe ngamatye. Before you were stoned. Ngoba kunzima uxolela And it's xa ungakhange difficult to uphile ilife yoxolela phambi uba The people have woniwe. forgive. Before people sin against you. Sonde vir jou nie. Funeka uyiphile la life phambi ubani akone khona ukuze uvele uyi-exercise la life kulaa nto yenziwe ngulaa mzalwane. To what the brethren is And what doing. But if libele uphumule ibhayibhile nje awuyiphili le life omele uyiphile kuzoba nzima mawuxolele. It will be difficult for you to Dit gaan forgive. swaar is vir jou om te vergewe dan. Ndiyoyika ubalisela wena amazwi osixhenxe I'm here to talk about the ibe seven ndimazi years. bana akafuni ibaliswe He doesn't want to uyasibonisa talk about uba it. He's showing us nantsi that iculture yam endinika yona. my culture that I'm Philani ngolu hlobo, ethani ngolu hlobo, enzani ngolu hlobo, eziningabantwana bam. As you are my Soos children. julle my kinders is, lewe my kultuur. Ayonto yobaliswa nje, It's not something just to be talked about, yinto yokwenziwa. but it's something rather to be Jonga, done. xa uthi ube nothando If you have love As jy liefde het, nakubani na towards anyone, noba laa mntu angakona ngomso even if that person can sin against you, awuzoyibamba into atheni akone you will ngayo not hold the grudge ngoba that uye has sinned with waphila ilife yothando Because of phambi uba woniwe. a life of love before a person vir sinned hulle against vir you. jou sonde. Okulandelayo The next thing Wat volg? okubonisa into yobana amazwi asixhenxe into about into efuneka ibalisiwe. is not something that we talk Ubuya about. athi uYesu Jesus come back and njeba said, ndikwazile uncama ubomi bam I was ngenxa yenu able to sacrifice my nani life for your sake. kwazini ukuncama ubomi benu Also give ngenxa your life yabazalwane benu. for your brethren's sake. Offer julle lewe, offer julle dienaar. Le yilayife efuneka siyiphilile. That's a lifestyle Ayonto we've efuneka got to siyibaliselwe. live. It's not something that we have to Nasiphile do, ngolaa hlobo olu. but we have to live like Ons that. moet so lewe. Ngaba nje ubukhonza nje As you are serving, Soos jy uzibona dien, uncama ubomi bakho ngenxa you yomzalwane. yourself that have given your life for the brethren's sake. sien jouself jou lewe gee vir Bhalani uba ander uthi dierbare. andiyo-asha I am not an so usher. Ek is nie ndizawufika usher. ecaweni I will come to church leyithanyana ama-asha late selungise izitulo. when the ushers have prepared the seats and everything. Awukwazi uncama ubomi bakho. You cannot give Beyimele your uncama ubomi life. bakho uthi You are supposed to give your life and yenza say kube that la asha it can happen that usher liye embuthweni njengoba nawe go to ubuye Burial embuthweni. Society Eh, and mandibaleke go to the Burial Society. ndiyoasista laa nto ifamba yenziwa nguye. They go and assist what they are supposed to do. Eh, uncama into obuzoyenza nawe, uncama ixesha ubuzofika ngale ecaweni ubucinga uba yenzeka uba namhlanje khona into nayo into embambileyo mandibaleke ndiyomncedisa kulaa nto befama uyayenza. Let me go and assist them what Laat they ek are gaan doing. help wat hulle moet doen. I'm not sure noba ndikhuluma ifast. I'm not sure if I'm not moving too Ndiyazama fast. ukuva kancane. Try and move slowly a bit. Jy gaan nou stadig probeer doen. Amen. So ayisonto emele siyimamele nje, It's not just something that we've got to yinto listen to. efuneka siyiphile But lena. that is our lifestyle that we've got to live. Uthanda abanye abantu, Loving ukuxolela abanye abantu, Forgiving other ukuncama people. izinto ngenxa yabanye abantu. Sacrificing things for Njengoba other people's inkosi sake. isibonisile As the yathi Lord has shown nangu us umzekelo, that here's an example. xolisani mna nani. Be like me as well. Wees soos my julle ook. Ecaweni At church, By die kerk, ayimamela nje, just listen. luister, ogqiba baphume babe phaa They endleleni leave bahlebane and then the street they start gossiping about each Basecaweni. other. is kinders, But they're at church. maar hulle is by die Xa kerk. uthi usecaweni When I told kusho you at ukuthi church, kulapho uphethe it's where you are carrying ikwakuqwaku lebhayibhile They ngaphandleni tell the komoya oyingcwele. without the Holy Spirit. If uphethe ibhayibhile ngaphandleni komoya If you are oyingcwele carrying the Bible without the Holy awuzoba Spirit, yiyo You'll le nto not be. ibhayibhile ithethayo. what the Bible says, Uyiyo You ngomoya get to be oyingcwele through ngoba the Holy nebhayibhile ibe Spirit. khona Because the ngomoya Bible is oyingcwele. through the Holy Spirit. Deur die Heilige Gees. Iyangena, Is it entering Gaan dit inside of in you? jou. iyakusebenzela, Is it working for you? iyakusebenzela, Is it working for you? iyakutshintsha le ndikhulumayo. Is it changing you? Iyakutyhilela ingqondo le Is uyayibona it engqondweni in your ingqondo mind? yakho iyatyhilekelela. Is your mind getting a Yes. revelation? Uyafa ufela ntoni? You are dying. Why you dying? Lendisearche yintoni yoba makafe, Let me yintoni efuna search mandiyifumane, why oh mandiyifumane. why you wanted me to receive. Awuphele nje ukuthi oh wafa uYesu, You don't just say wafa, ufele just ntoni? died and Oh, rose. Why did he die? wahlala phantsi komhlaba iintsuku He went to the grave imini yonke ngoba days. ufuna ntoni nkosi? What do you want? Theni yenza laa nto ngoba ndiyayazi bana Why you doing that? awenzi izinto uzenzela mna, uzenzela mna. Because I know you're not doing things for no reason. Wavuka ngesuku lesithathu You kutheni? rose on the third day. Ufuna Why? ndifumane ntoni? Uthi Why do you want me to receive? Ek wil hê jy moet dit ontvang by die derde dag. Hey my God. It's like uqokelela amanqaku. Oh my God. Gathering points. Ebefuna ndifumane le eke nantsi You wanted ike. me to receive Nkosi the ndifumene le. Lord, I've received Iphi it. enye ufuna Where is ndifumane? another one you Oh, want me to ndanam nantsi receive? enye. Oh, ndiyayifumana nalena. I also take this one as well. Ek vat die een ook. Hey my God. Yaqokelele, yaqokelele, gather. yaqokelele. You gather. Ngene zakwenza ngomso. What will happen tomorrow? Wat gebeur Abantu môre? abazojonga ezulwini They will not look up in heaven Hulle gaan nie hemel kyk nie. xa befuna ubona uThixo ubunjani na. when they want to see how God is Usebenza like, njani na, how God unamandla works, kangakanani how na, powerful usikelela God is, kangakanani how na, much He unothando blesses, kangakanani how na. much love you Abantu got. bavele bamjonga apha kuwe. People just look at God Hey, in you. ndiyambona uThixo, Then ndimbona I apha can see kuwe. God, I see Him in you. Ek sien vir God binnekant jou. Yonto kubalulekile xa uze ecaweni, That's why it's important when you came to church, As jy kerk toe luleqa kom, utshintsho be after change eliza kwenza uba abantu ngomso that will make people tomorrow babone uThixo kuwe. to see God in your life. dat hulle vir God sien Family in jou ingaba lewe. kanti phakathi ekunxileni Your family can be so much in yenzeka alcohol. utshintsho onothi ulileqa wena It namhlanje can happen, the change you lingabangela ifemeli yakho nayo ilifune ntoni utshintsho. will cause your family to seek that change as well. Dat hulle verandering ook jaag. Amen. Lufune olaa tshintsho, luleqe That olaa change. tshintsho Be oluya. after that change. Olaa tshintsho That change. lingaleqwa ngumyeni womntu ngomso, Someone husband can be after it lingaleqwa tomorrow. yinkosikazi yomntu ngomso, Someone's wife can be lingaleqwa after it. ubhuti wakho, sisi wakho, Your umama brother, wakho your ngomso. sister, your Olaa mother can be tshintsho after oluya. it. That change. Nice. Ukuba secaweni To be a church. but ungaluleqi olaa tshintsho But you oluya, are not after that change. Jy is nie agter hy yenze verandering. kuphosanisa It can happen. Kwa You wena. can make yourself to miss out ngenkululeko with deliverance, Ngolonwabo. happiness ofuna ukubona kuwe that you want to see in your life Nasefemelini yakho. and in your family. In jou en in jou familie. Susoloko ufuna utshintsha imeko yakho, imeko yakwenu, Don't want imeko to change your yefemeli yakho situation, your family ngeenyembezi. situation with tears, Met trane Ukhathazeka, being hurt, om hartseer ngolila, te wees. ngothetha ebantwini or bonke. crying, or talking with everyone. Ukuba uyazi Almal ubana te praat. Know that even utshintsho even the change oluvumelayo kuwe that you allowing you, Wat jy eliza toelaat, nguThixo kuwe that God brings to you, lingasiza ifemeli yakho. it can help your family. kan jou familie help. Baluntu yakuva, man of God. Good, I can hear you, Sê man kan of hoor God. man So van die Here. onke la mavesi All these Al verses, die verse. abonisa wena they are showing you Dit uba wys kuza vir jou kwenzeka ntoni. what will happen. wat Yenzeka gaan loo gebeur. And that happened. En dit Now. het gebeur. Sizawuya siye kwisigaba sesine. Now we'll go to a next level. Na die volgende laag. Isigaba sokuqala The first level Eerste laag. kuba umoya kaThixo atyhile that the Spirit of God reveals uba kuza kwenzeka ntoni na. what will happen. Wat gaan gebeur? Esesibini The second one Die tweede een kukufika kukabani? is the coming As die arrival of koming KaYesu. of Jesus van Jesus. Amen. Afe uYesu. and just dies. Dan sterwe Amen. Jesus. Come on. Asivukele ubani? And uYesu. Jesus rose from the dead En for us. staan Jesus op. Okulandelayo What follows? Wat volg? uyabuya uYesu. Jesus is coming back. Jesus kom terug. Okwesithathu Thirdly, isigaba sesine the fourth level Die vierde ingaba laag yonke le nto uYesu is that all that aye that wafika Jesus, wayenza That he came le down. ndimazi uba ebenzela the mna one that I know he was doing it wat for hy me, gedoen het vir my. ndiyifumene na, have I received it? Ndiyiyo na. Ontvang. Am I that thing? Ndimlinde ndiyilaa nto, Am I waiting for him being that Wag thing? ek vir hom. ndilinde ubuya kwakhe I'm ndiyintoni. waiting for his second coming being what? Ek wag hom. Wat is ek in my wag? Number one, Number one, Eerstens, kuchaza uba uYesu Yesu. we are told that Jesus is coming. ons Number word two, wathi vertel wafika Number uYesu. two, Jesus came hoe kom indeed. Jesus. Bana ivalele iphuma. Wafika uYesu. Jesus came. Ekufikeni kwakhe ubona ukufa kwakhe nokuvuka kwakhe. When he came into his death and his resurrection, Wahamba uYesu wabheka ezulwini. and he went up in heaven. Toe gaan hy terug hemel toe. Okwesithathu, Thirdly, okwesine, fourthly, ingaba nokulinde that as a person who's ukubuya waiting kukaYesu for the coming of Jesus, uyifumene nale nto uYesu ebeyizele. have you received what Jesus came for? Het jy ontvang wat Jesus gekom vir? Khawujonge umangalisa kukaThixo Look at how amazing God Kyk is hoe God into yobana verbaasend is. afike that he comes, Hy kom uYesu, Jesus, ahambe uYesu, and just goes en hy loop ungambonanga wena ngobuso, without seeing him en face het to hom face. gesien Amen. gesig teen Eye to gesig. kodwa ayazi into yobana But he knows that Maar hy ikhona weet dat itshansi there is a Daar chance yoba is 'n uyifumane kans for you to get dat into jy ebeyizele ontvang. what he came for, nangona engekho. even though he's not there. Al is hy nie daar nie. Andikavakali kahle abanye. I'm not. People don't hear me Ek is well nog yet. duidelik by anders nie. Ngokunokwethu bantu, On our own as people, Ons eie uba as mense. ndifikile ndiphathele wena into, if I've came and I've brought you something, As ek iets bring vir jou, andikwazi uhamba I cannot leave Ek kan nie ndingakunikanga, without giving it to you sonder dit vir jou te gee. Because awungeke uyifumane you'll never get it okuba ndimkile. if I'm gone. But jonga uThixo uthi, But no, it's look at fine, God. He's saying that it's fine. ungahamba. You can go. Jy kan gaan. Lowo ozawuthi akholwe, But whoever will believe angabana esiva into yobana wena uzele ntoni na, what you came lo for, uzothi ayikholwe loo nto whoever will uzokwazi believe uyifumana le that nto will be able noba to wena receive this, even if you're not there. Al is jy nie daar nie, jy sal dit ontvang. Uyifumene na Have you received Jy het it? dit into ontvang. uYesu What Jesus, Wat Jesus awayezele yona emhlabeni bayifumane? What he came on earth for you to receive. Gekom het vir jou. Uyifumene na Have you Het jy received dit into ebangela uba ontvang? uYesu ancama ubomi the bakhe reason why Jesus gave afe his life uyifumene and he na? died and rose again? Have you received Het it? jy dit ontvang? Uyifumene na? Have you received Het jy it? dit ontvang? Ubuleqa ufumana izimali, If after imoto, getting money, izindlu, houses, Vir uleqa karre. ufumana into ezawuphinde iphele. You are after something that will perish again. Dis agter iets Oh wat my vernietig God. gaan word. Awunokuleqa ufumana laa Want to be nto after receiving that, oyawuthi xa uyifumene that when you As receive jy it, dit ontvang, ihlale impompoza it will remain ebomini bakho. flowing in your life. Vloei in jou lewe. Xa unetshansi ekhaya, If you have a child at home, As jy beke kans kuwafundela het, ama-chapters nonika wona. Read the chapter that I've gave you. Lees die Oh, vers wat baluleka ek kuba man of gegee God. het. Who's that can hear you, man Esithi of xa God? unantoni, As xa jy unetshance, kans When you've got a beke ufundela chance. ama-chapters. Read Let's move. Masithathe uJohn chapter Kom ons vat number vir John, Johannes. 19. Okay, masiqale kuMark, siye kuLuka, siye kuJohn. Let's start from Mark Kom first. ons begin by Markus. Luke, ngicela uzithekishe phandle lezi chapters uzozifundela wena. You'll read for these chapters on your Gaan But dit mna self ndikuxelela lees. nje iyona nto efanele uba I want to tell you what uzibona unayo. you are supposed to see yourself having. Wat jy self sien Hallelujah. moet het. Mark chapter number 15. Mark 5, Markus 15. Amen. Uverse number 33, if babekho nto befunda If fast. the person Verse read fast, 33. Yeah. At the sixth hour, darkness came over the whole land until the ninth hour. And at the ninth hour, Jesus cried out in a loud voice, "Eloi, Eloi, lama sabachthani," which means, My God, why have you forsaken me?" Verse 35. When some of those standing near heard this, they said, "Listen, he's calling Elijah." One man ran, filled a sponge with wine vinegar, put it on stick and offered it to Jesus to drink. "Now leave him alone. Let's see if Elijah comes to take him down," he said. With a loud cry, Jesus breathed his last. The curtain of the temple was torn into two from top to bottom. Yes. Let's move fast. Luke chapter number 23. Luke chapter 23. Verse number 26. Ngifuna la mavesi wabambe ngokunokwakho. I I want to believe keep zonke this ezinye amanye amavesi Luke. Other verses. awamatshanga kuwe. They're not Hulle new to sien you. nie vir jou nie. Kenzeka phambi uze xa namhlanje aqale akhwazwa kakhulu ereyidweni. I believe the radio was saying So this a let's lot. check into yobana uyayifumana na. Let's check whether you get. Uyifumene na. Have you received Into ufamba uyayifumana what you're supposed to ngesi receive senzo. with this act? Wena unjoyine live right Joining now. me live. Jy wat ons live Namhlanje join. andikho phezu kobalisa Today I'm not on top of oba talking about uYesu waze wathi. that Jesus said this. Wat Ine Jesus ndiphezu gesê. kwayo into yobana But what wena I'm on right now says you fumana le nto receive what Ontvang ebangela uba uYesu akufele. that caused us to die for you. Bani ivale ndikhuluma, fumana yona. If uyifumene, If oh you my received God, it, uyakwazi konwabela ubomi bakho. you'll be able to be happy for Bente yourself. uLuka Bly chapter wees in number jou lewe. 23. Yes, verse, funa nje uverse number 26 qha sidlule. Verse 26. As they led him away, they seized Simon from Cyrene, who was on his way in from the country, and put the cross on him and made him carry it behind Jesus. Wow. Chapter number 19, John chapter number 19. Chapter Siyafuna nje 19. cela uwabhale phansi lamavesi. Right, Mawufike ekhaya funda lonke la chapter eliya. Read all of that Lees chapter. al die verse as jy by die huis kom. Please enza loo nto. Xa ufika Please do endlini Maak that. dit. When you get funda home, yonke la chapter leya. read that chapter Yes, I Enzela will. khona ukuze wena ube nalo ulwazi lezibhalo. so they can have the knowledge of the scriptures. Jy het die Amen. kennis kan nie Ngoba namhlanje oorskryf. andikho kwi-Bible study. Today I'm not in a Bible study. Ek is nie by Bybelstudie vandag nie. Ubani Nee. ndikhulumayo. We can hear So ndingakhuluma ngamazwi asixhenxe xa ndistadisha Seven last iBhayibhile. words when I study the Bible. Oh, ubani oshayela Holy Spirit izanga. Man of God, phezu kwanto namhlanje. Man of God, what Ufuna ubona wena ureceive something I want to more receive special. something Laa nto uThixo more ebangela uba special ancame unyana wakhe. Cause him to give up his Dat hy son. sy seun Sokhuluma ngayo offer. ngoku. We'll talk about it now. Ons gaan praat oor Usihamba dit nami nou. kakuhle. That's so Sikuverse number bani? Verse number 17, chapter number 19. Let's read. Verse 17. So the soldiers took charge of Jesus, carrying his own cross. He went to the place of the skull, which is Aramaic is called Golgotha. Here they crucified him, and with him two others, one on each side and Jesus in the middle. Now, another thing ebalulekileyo ndicela abantu abatsho eBhayibhileni bayazi yiyo le. Another thing I like the people who are new in the Bible to Wat know. nie is in die Bybel moet weet. YayingengoYesu yedwa It was not only Jesus That owayethwale was isenzo Jesus. soxhonywa emnqamlezweni. who was being crucified on the cross. Baninzi nabanye There are many others. phambi kobana kuyoxhonywa uYesu. Jesus was crucified. Voor Jesus gekruisig was. Yiloo nto ebangela ubana uThixo alibazise That's why God ukufika delayed kukaYesu. for Jesus coming Khona ukuze kude kube khona lo mthetho so that there can be this law wokuxhonywa wet kwabantu kan wees. emnqamlezweni. for people to be crucified on the Emveni cross. koko kwaba So that kukhona after- uThixo arelease unyana makeze emhlabeni. Only then God released the Son to come on earth. En toe laat God sy seun kom op die aarde. Awucinge if uThixo bevumele unyana makeze emhlabeni If God allowed the Son to come on earth, but kube emhlabeni ingekho ilaw While on earth there is no law ebekiweyo yoxhonywa emnqamlezweni xa that has been wonile. placed to be crucified on the cross when you Al have wet sinned, van kruisiging as Ebezawufika gevolg uYesu is. agwetye 5 years you will ngaphakathi. come and be sentenced in prison for 5 years. Sal hy in die tronk gewees het vir 5 My jaar. God. Amen. Amen. Iyamangalisa uThixo. God is amazing. God verbaas. Yabona abantu abasecaweni bacinga uba xa usecaweni People think that when you're in church, lixesha lokucinga ngeengxaki ngeento It's time ozifunayo. to tell the problems, the things you want. Uyaphosa, You are uyaphosa. missing out. Jy mis uit. If ungafunda le nto ndikubonisana If they can learn from what I'm As jy showing kan you, leer into yobana uThixo alinde for God to wait, dat alinde God kube wag, khona umthetho. for there to be a law dat daar first 'n wet is. Amen. Obekwayo emhlabeni that is placed on obana the earth. ngoku abantu That abonileyo now zabaxhonywa emnqamlezweni. those who have sinned must be crucified on Dat the hulle cross. gekruisig Zabe wees. izibhalo kudala zitshilo. While the scripture that said that long time ago, Zitshila uxhonywa kwaYesu emnqamlezweni. revealing just being crucified Ngeli on the cross. xesha izibhalo zibhalwa ngale nto. There's a time Awukabikho umthetho emhlabeni. There was no law on earth Daar was Okuxhonywa geen wet. komntu for a owonileyo. person who have sinned to be So crucified on the kunyanzeleke cross. uba uThixo makalinde God had to wait God first moet gewag ade wees. umongameli atshintshe imithetho. until those in government to change And laws that okay it's fine. and then say it's Lela fine. xesha eli. It is that time Daar now. is nou daai tyd nou. Uyivile? Have you heard Het jy it? gehoor? Yes. Ngokufanayo Similar. uThixo Dieselfde. uvele walinda God waited. kwaba khona umthetho obekwayo Then there was a law being placed Dat oba 'n wet mabulawe abantu was abangamakhwenkwe. to kill boys. dat hulle So seuns yabaluleka moet uThixo okay doodmaak It lixesha was that elirayithi time that God said, "That's the right time lokuzisa umkhonzi wam. to bring my servant." om my dierbare te My bring. God. So kunyanzeleke ubana uThixo It was makalinde a must that God had to oba wait ihlabathi ligutyungelwe ngamaRoma. that the Romans dominate over the world. Alinde uThixo uba God waited. amaRoma wathatha indawo The kuyo Romans yonke indawo were amise taking ii-laws control ngokunokwawo. and place laws on their own. En wette plaas self. uThixo ulinde nje God just waited le genge yamaRoma mayize the nemithetho. Romans to bring laws. Vir die Romeine om wette Okay, te hê. bayibekile imithetho They've and then placed the laws. bayayikopa imithetho bayayithatha They take bayisa the kwamanye law, amazwe uthi take ya it to other lixesha ke countries. And lona say, now zabani it's unyana. time to bring my son. Dit is nou tyd om 'n seun As te ndithetha bring. nawe ngolu hlobo As I speak with you like this, khawucinge think, Dink, oba noba yintoni what is it wat is dit? ebangela uThixo akalinde ebomini bakho. that causes you to wait in your life? Yenza kukhona ii-laws It can happen efuneka that wena uzimisele those zona uzibeke that have kuwe place in ukuthi yabona your life. ngamehlo am That with my eyes, andiyijongi into ethile. I will not look at Athi the Yesu, certain thing. ya And then she will say that yes, lixesha elirayithi it's the right oba time ndizozibonakalisa empilweni for yam. me to come and reveal myself in your life. So abanye abantu bazama ufostela uThixo uba, oh Thixo, Other people iza, try to force Thixo, everyone, izokwenza. come, Thixo, come, Thixo, do no, now. no. God is saying no. Andizi apho kungekho mthetho I don't khona come obekiweyo where there's no law ozondenza that's in ndihambe place lula. that'll make me to go easy. Ek gaan nie daar sonder waar daar nie 'n wet is nie. Yiyo nto sometimes makuthethwa ngeento ezidibeniselene That's why you talk nemithetho about laws ebekiweyo, that have been you know, placed. Wat geplaas is nasezinkonzweni, Even in church, since kukhona lo bhubhane, see this COVID. Soos hulle gaan sometimes xa i-man of God zithetha, When the men of God speak, as die man van die Here praat, mandingakhawulezi uthetha, let me not be quick to talk. dat ek yenze gou ikhona praat. uThixo endayijongileyo. It can happen that something that God is looking at. Umzekelo, For an example, Byvoorbeeld, zingaphi how many are hoeveel i-man of God men of God ezonwabela ubona abantu abaninzi phambi kwazo, happy to see a lot of people in front of them? Is abazokumamela zona, Coming to abazofuna listen to them, ureceiva kuzo, wanting to receive babe from aba bantu bengawini imiphefumlo? Meanwhile, those people are not winning souls. En hy mense wen nie siele nie. So ingabangela ngomso uThixo athi, They can cause God to say bekani tomorrow, umthetho othi ezicaweni makube khona abantu abayi-200 qha. place the Lord in about the 200 people inside the Dat daar nie church. 200 Sometimes mense wees. singafayitha kanti uThixo ulungiselela fight. thina uba Meanwhile, God is okay, preparing for us. nina anifuni uhambisa iindaba ezilungileyo You kuyo don't yonke want the indawo, gospel move all nikhethe over. indawo efumileyo You took the eniva place that kamnandi you kuyo, are happy. nihlale kuyo You remain nide nibe ngamaxhego. Until you grow old. Tot julle oud wees. Bamba uYesu uthini? Hold that Jesus is saying. Hou wat sê Jesus. Uthi kanene uYohane wayembethe iingubo ezinjani? What kind of garment did he have? Wat 'n soorte kombers het Johannes Awuqaphela gehad. buzi uba uyaphi na. You don't understand where that question is going. Verstaan nie waartoe gaan daai vraag nie. So ngaba khona ii-laws, There could be laws, ngaba khona ii-regulations ezikhoyo regulations that, ezithi no, that says no. Wat sê makuthiwe nee? ngoko ezicaweni, It has happened kanti now uThixo at church. ulungisa ibandla. God is fixing the church like God that. Njengento yoba namaRoma afika nelo ethi Came with the law that says ngoku umntu ongumoni makaxhonye emnqamlezweni. sinner must Kwaye be uThixo crucified on the ya cross. God ilinde said, loo nto. yes, I've been waiting for Kudala ndithe that. unyana wam uyeza, but akho I said, mthetho my son is umisiweyo coming, but there's no endizosebenzisa law that is wona that I will ukufezekisa le nto To bendiyithethile. fulfill what I have said. Om te vervul wat ek gesê het nie. So eminye imithetho Other laws. Ander wette. afunanga ngithethe too much xa uThixo ivumela mayenzeke emhlabeni. You must not be talk too much and God allows it to Jy happen moet in the nie baie country. praat as God dit toelaat om te gebeur nie. Ngenzeka uba uYesu ufuna ubuya ngoku, ufuna ulanda It can ibandla, happen that you want to come siyophila back and kamnandi refresh the church. ngaphezu kwento sicimbi imnandi, So you can live the happy siyophila more than kamnandi. everything you are living But uyabona happy. uba uYesu, ayi, But it seems that it's like But laba bantu I ngeke babe ngeke baleqa ubuya laba it's bantu, like this ngeke people are not baleqa after my mandibuye coming. abantu aba. These people are not after me Okay, coming back mandifumele again. imithetho Let me allow laws ebacinazelayo so that balungise. so that they can fix. Dat ek kan regmaak. Do you understand? Sometimes xa ukhona i-disaster ayikho When the ayikho nje, disaster does not just happen. Sometimes uThixo ualawa ngamabom God allows it to happen intentionally God maak dat dit khona gebeur. uzawufumana igap yongena. so they can get a gap to enter. 'N gat Bangaphi om- abantu ngoku How many people right now abafuna uYesu who are seeking ngenxa Jesus bebelinde ukufa igciwane, because our experience to die with by the bathemba uThixo COVID, bengakhonzi, God when they're not serving. bamthemba uThixo bengakhonzi, They are trusting God when they're not serving Him. basindile, They are saved. bafuna uYesu ngoku. Now they are seeking Jesus. Sometimes uba uyakwazi uvumela uba kwenzeke into ethi noba yenziwa ngabantu ukucinzela abantu, Even if it's done by Yena people uThixo to ujonge oppress igepha, people. okay, le God ndisebenzise can le get. chance. Let me use this chance Dat again. ek die kans gebruik.